Мэндэ амар, хүндэтэ нүхэдүүд! Орожо байһан Сагаан хулгана жэлээр таанарые амаршалаад, зол жаргалтай, олон хэшэгтэй, эбтэй эетэй, сэхэ харгытай ябахыетнай хүсэнэб. Энэ 2020 ондо үдэр бүри наранайнгаа гэрэлтэй далдалааса жэл ябагты. Гэр бараандаа баян, олон үхэр малтай боложо, ороһон айлшадтаа аяга сай хэжэ, гараһан айлшадтаа һайхан юрөөлөө хэлэжэ, хонинойнгоо арса элдижэ, үри хүүгэдтээ буряад дэгэл оёгты. Буряад хэлэеэ, буряад заншалаа сэргээжэ, омог дорюун буряад дайдадаа жаргажа һуугты. Сагаан һараар, Сагаалганаар!